Шупашкарти Иван Франко урамӗнче пурӑнакансем картишри ҫула юсаттарасшӑн. Сад микрорайонта тӗлленнисем вара шкул туса парасса кӗтеҫҫӗ. Смирнов урамӗнче вара асфальт ишӗлсе аннӑ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян пӗр сехет ҫурӑ халӑхпа калаҫрӗ. Ҫынсенчен килекен ӳпкевсене ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗн хуравлама май килмерӗ. Тӗрӗслевсем ирттермелле, терӗ вӑл. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хулара пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Тӗслӗхрен, Иван Франко урамӗнчи 5-мӗш ҫурт картишӗнчи шӑтӑк-путӑка юсаҫҫӗ-ха, анчах та кунта тӗплӗ юсав ирттермен тахҫанах. Алексей Ладыков лару-тӑрӑва уҫӑмлатма куншӑн яваплисене хушрӗ. Вӗсем вара ҫийӗнчех вырӑна ҫитсе килӗҫ. Наталья Архиповӑна шкул стадионӗсем хупӑ тӑни пӑшӑрхантарать. Ачасен те, аслисен те ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме май пулмалла вӗсенче. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫакӑ питӗ тӗрӗс сӗнӳ пулнине каларӗ. Алексей Ладыков кашни шкул стадионнех ҫитсе килме шантарчӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртесси, ҫӳп-ҫап пуҫтарасси, шкулсем тӑвасси, ҫумӑр шывӗсем юхса кайманни тата ытти те ыйтусем чылай пулчӗҫ. Благовещенски микрорайонти Николай Смирнов урамӗнчи 7-мӗш ҫурт ҫумӗнче вӑйлӑ ҫумӑр ҫунӑран асфальт ишӗлсе аннӑ. Вырӑнта пурӑнакансем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, хальлӗхе лав вырӑнтан хускалман-ха. Ҫапла уйӑх патнелле пурӑннӑ. Пӗр ирхине шӑтӑк-путӑка строительство каяшӗсем тултарнӑ михӗсем килсе пӑрахнӑ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑтра пӗр пысӑк тиевлӗ машинӑпа хӑйӑр илсе килсе тӑкрӗҫ. Кунта пурӑнакансем кӑмӑлсӑр. Экспертиза ирттермесӗр ҫапла хӑтланни инкекпе вӗҫленме пултарать теҫҫӗ. Ленин район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ Александр Петрухин ҫӗр айӗн газ пӑрӑхӗ иртет терӗ. Ҫавӑнпа та кунта асфальт хума юрамасть-мӗн. Ку пӑрӑх ӑҫта кайнине вара калама пултараймарӗ. Ыйтӑвӑн вӗҫӗ-хӗрне тухса ӑна кӗске вӑхӑтра татса пама хушрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче, паллах, пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса параймӑн. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хаклама май парать. Ҫавӑн пекех специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.